ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আজি তোমালোকলৈ আগবঢ়াইছো SSLC 1998 ৰ পৰা 2023 লৈকে অহা ভইচ চেঞ্জ কেইটা SSLC 1998 question number A we have completed the arrangement for the fair ইয়াত প্ৰথমতে এক্টিভৰ পৰা পেসিভলৈ নিতে পেসিভ ভইচৰ যিটো এক্টিভ ভইচৰ যিটো অবজেক্ট হেতু সাবজেক্ট হ'ব the arrangement for the fair have been completed by us যে প্ৰেজেন্ট পাৰফেক্টত আছে কাৰণে এটুকে have been হৈছে subject plus have oblique has plus been plus VPP plus object হেতু প্যাটাৰ্ণ মতে হৈছে এটা question number B the patient is being examined by a doctor এটু পেসিভ ভইচত আছে এক্টিভ হলে নিব লাগে এটু প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউয়াছৰ বাক্য পেসিভত আছে গতিকে ইয়াক প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউয়াছলৈ আনিব লাগিব a doctor is examining the patient গতিকে তোমালোকে পেসিভ ভইচলৈ নিউতে কি কি নিয়ম ফলো হয় সেই বিষয়ে মই এটা হুকিয়াকৈ ভিডিও তোমালোকলৈ প্ৰস্তুত কৰি দিম আজি যিমানখিনি পাৰো সিমানখিনি মই আলোচনা কৰি দিছো তোমালোকে কমেন্ট কৰি জনাবা এটা প্ৰথমটো তোমালোকে নিশ্চয় বুজি পাইছা যে এক্টিভ ভইচৰ পৰা পেসিভ ভইচলৈ নিউতে তাৰ যিটো এক্টিভ ভইচত থকা সাবজেক্টটো পেসিভ ভইচত বাই অবজেক্ট হয় আৰু ভাৰ্বটো প্ৰেজেন্ট পাৰফেক্টত থকা কাৰণে তাত গৈ বিন লাগিছেগে আৰু ভাৰ্বৰ পাষ্ট পাৰ্টিসিপল ৰূপ হৈছে এতিয়া আমি আহিছো SSLC 1999 ৰ কাৰণে question number A the dog bites strangers গতিকে এটো কি আছে প্ৰেজেন্ট ইনডেফিনিটত আছে strangers are bitten by the dog গতিকে প্ৰথম অবজেক্টটো সাবজেক্টলৈ আহিছে strangers তাৰ পিছতে প্ৰেজেন্ট হেড থকা কাৰণে strangers are bitten এটা past participle bitten by the dog question number B he was taken to hospital ইয়াত যেটো অবজেক্টটো নাই গতিকে আমি ধৰি লৈছো যে they took him to the hospital এটো past indefinite আছে এটা SSLC 2000 you should not raise this question now গতিকে this question should not be raised now by you should থাকিলে should বা would থাকিলে বলছৰ পাছত গৈ be to যোগ হয় the bridge was completed in a record time এটো পেসিভ ভইচত আছে এক্টিভ হলে নিব লাগে they completed the bridge in a record time they completed the bridge in a record time তোমালোকে নিশ্চয় বুজি পাইছা গতিকে এক্টিভৰ পৰা পেসিভ ভইচলৈ নিয়াৰ যিখিনি নিয়ম আৰু প্যাটাৰ্ণ হেখিনি মই তোমালোকক ফুকিয়াকৈ এটা ভিডিও বনাই দিম SSLC 2001 they say that he is a saint প্ৰথমতে আমি এনেকুৱা ধৰণৰ বাক্যত it is said that to ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব মনত ৰাখিবা it is said that he is a saint was a tiger killed by the hunter এটো question sentence past tense আছে গতিকে আমি প্ৰথমতে তাক আনিব লাগিব did the hunter kill a tiger যেটো did টো আগত আহি গল সেইকাৰণে পিছত ভাৰ্বটো kill হলগে did the hunter kill a tiger question sentenceৰ পেসিভলৈ নিয়া নিয়মটো ভালদৰে মই পিছত তোমালোকক ভিডিওৰ আকাৰে বনাই বুজাই দিম SSLC 2002 people speak English all over the world English is spoken all over the world question number B the stage was decorated by the student গতিকে এটো পেসিভ ভইচত আছে এক্টিভ ভইচত আনিব লাগে the students decorated the stage তোমালোকে মন কৰিবা SSLC 2002 ৰহা যেটো প্ৰথম কোৱেশ্চনটো হেতু কেবাবাৰ আহিছে SSLC 2002 ইয়াত একেখিনিকে পুনৰ ৰিপিট হৈছে people speak English all over the world English is spoken all over the world the stage was decorated by the students decorated the stage 2003 he carried a doctor is examining the patients are being examined the doctor the question SSLC 2004 A some boys broke the window panes the window panes were broken by some boys যেটো past tense আছে কানে window panes যেটো plural এখানে were হৈছে the window panes were broken by some boys they have completed the work এটো passive voice আছে গতিকে active voice আনিব লাগিব the work has been completed by them passive আছে SSLC 2006 our teacher buys books every month present tense আছে এটা books are bought every month by our teacher I do not know his address is not known to me no পাছত by নহয় to হয় এটো মন কৰিবা SSLC 2007 I have posted the letter এটো present perfect আছে গতিকে পেসিভ নিতে হ'ব the letters have been posted by me the lady helps the poor are helped by the
লেডি তোমালোকে মনত এইখিনিতে প্ৰশ্ন আহিব যে পৰৰ লগত আৰ কিয় হ'ল পৰ ৱৰ্ডটো সাধাৰণতে আমি প্লুৰেলত ধৰো সেইকাৰণে পৰ আৰ হয় এইটো মন কৰিবা SSLC 2008 হি ইজ ৰিটেন এ লেটাৰ এইটো প্ৰেজেন্ট হি ইজ ৰাইটিং এ লেটাৰ প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউছত আছে এ লেটাৰ ইজ বিং ৰিটেন বাই হিম প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউছৰ পেছিভৰ ফৰ্মটো কি সাবজেক্ট প্লাস এম অব্লিক is are plus being plus VPP plus object. It is question number B. The hunter killed the tiger. It is passive as active. The tiger was killed by the hunter. SSLC 2009. The workers SSLC 2010. We discussed the matter thoroughly. The matter was discussed thoroughly by us. I delivered all the letters. Itu basically all the letters were delivered by me. SSLC 2011. The members elected him secretary. He was elected secretary. Question number B. The grandmother looks after the child. The child is looked after by the grandmother. The child is looked after. ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল তোমালোকৰ কাৰণে ভয়েছৰ যিখিনি নিয়ম হুকিয়াকৈ মই এটা ভিডিঅ' বনাই তোমালোকক দিম এতিয়া আহিছো SSLC 2012 Children light switch. Switch are light by children. By whom can this be done? Who can do this? Question sentence or can I refer? Hey, SSLC 2013. A hunter shot the tiger. The tiger was shot by a hunter. The gate was opened by the peon. The peon opened the gate. গতিকে পেসিভ ভয়েসলৈ নোতে বিশেষকৈ কোৱেশ্চন সেন্টেন্সত তোমালোকে অকমান টান পাবা যে তাৰ নিয়মখিনি মই হুকিয়াকৈ বুজাই দিম তোমালোকক SSLC 2014 accidents are caused by carelessness causes accidents who did this work by whom was this work done SSLC 2015 we were surprised at his conduct surprised us why did your father SSLC 2016 the students elected him secretary he was elected secretary the stage was decorated by the students decorated the stage SSLC 2017 people speak English all over the world English is spoken all over the world America was discovered by Columbus discovered America SSLC 2018 the letters have been posted we have posted the letter he did the work alone the work was done alone by him SSLC 2019 I have lost my English textbook my English textbook has been lost he was punished for his misconduct the teacher punished him for his misconduct গতিকে এইখিনি তোমালোকে কওঁতে যদি অসুবিধা পাওঁ কমেন্ট কৰি জনাবা মই হুকিয়াকৈ এটা ভিডিঅ' তোমালোকক ভয়েছৰ সকলো নিয়ম সামৰি এটা ভিডিঅ' তোমালোকক উদাহৰণসহ বুজাই দিবলৈ চেষ্টা কৰিম তোমালোকে কমেন্ট কৰি জনাবা গতিকে ভয়েছটো ইমান টান নহয় ইয়াৰ কাৰণে তোমালোকে যিখিনি নিয়ম আছে নিয়মখিনি ভালদৰে শিকি ললে সহজেই এক্টিভ ভয়েছৰ পৰা পেছিভলৈ বা পেছিভৰ পৰা এক্টিভলৈ আনিব পাৰিবা এতিয়া হৈছে SSLC exam 2020 I do not know his brother his brother is not known to me ইয়াত চোৱা নো থাকিলে বাই নহয় টু হয় এখানে is not known to হৈছে English is spoken by many people all over the world many people speak English all over the world additional হিচাপে এটা কোৱেশ্চন দিছো we made him president he was made president গতিকে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল তোমালোকে যদি প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে ভিডিঅটো চাইছা তেনেহলে চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব